Hnub no kuv yuav coj peb los saib txog lub tsheb no tsoo pob zeb no na. Lub tsheb no txaug pob zeb li no ces kuv yuav coj los saib tias yog ua cas ho txaug li no yom. Tam sim no tab tom txaug li no. Txaug li no ces yog thaum ntawd yog txoj kev tuaj no tid na. Tuaj ntawm lub log tsheb tim qhov tsheb nyob nyob tim no, lub tsheb no nyob tim no mus rau tim qhov txaug txaug tid na. Tim qhov txaug tid ces nws, thaum ntawd mas lawv ua kev mus no tid na ces lawv thej pus, lawv thej ab, lawv thej yam no xi mas rau na yom, ces lawv ua kev qhov no tid ces lawv nchuav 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 theem mus puag tid na. Ces tam sim no ces lawv ho yuav muab tsoo pov tseg dua yom, lawv muab lub tsheb no txaug ces twb txaug tag li no na. Twb txaug tag li qhov nej pom qhov tus ib kab, qhov tus ntawm qhov lub log tsheb los rau tim qhov txaug txaug na, tus ib phab ntawd hauv ces yog nws twb txaug tas na. Tab sis thaum txog ntawd kuv ho tsis thaij rau nej saib, ces twb txaug yuav tag no kuv mam li muab los rau nej saib na, mam thaij tso rau nej saib. Ces muab txaug no tag ces lawv yuav ua kom sib txig li ob tug npoo no na. Tus npoo du du pem no lawm puag nrad, ntawm puag nrad qhov nrad na. Ntawm no ces yog sab puag pem qaum Kiam Khaj, puag pem sab qaum pas dej tauv sab pem no na. Sab no ces yog sab pas dej tauv nyob sab pem no. Txoj kev nws uas thaum txaug txaug no, lub qhov txaug txaug no na yom, no ces lawv ua kev qhov no saud ces lawv mus nchuav puab lub tug Kiam Khaj, tus uas ntswg no na, tus ntswg pas dej tauv no na, thaum ntawd ces lawv mus txoj kev no mus na. Ces tam sim no ces lawv tsis yuav txoj kev no, lawv ho mus txoj kev tshiab, lawv mus txoj kev tshiab nyob sab pem toj ces lawv muab txoj no txiav na. Muab txoj no txiav tag ces kom zoo zoo nkauj li phab no lawm puag nrad, ces thiaj li thiab no. Ces lawv kuj tsis tseg kom nyob li qub thiab, lawv muab nws txo tag txiav tag ua kom zoo zoo li qhov qub thiab. Ces thiaj li tuaj zov lawv txaug li no na. Thiaj li tuaj zov kom lawv txaug, lawv maj mam kho kom zoo zoo, kom zoo zoo nkauj no lawm nrad na yom. Ces phab no ces yog phab nyob rau sab pem qaum pas dej tauv sab pem no na. Sab nrad ces lawv ua ib theem ib theem ib theem xwb yom. Ces sab pem no ces lawv cia li puab ntseeg ntsees no puag saud xwb na. Ob hnub no dej nyab tuaj siab heev, ob hnub no dej nyab, lawv tsis tso dej tawm sab nrad li na. Nto hli no puag thaum ntuj los nag los no, tu nag los no ces lawv tsis tso dej tawm sab nrad li lawm, lawv kaw theem thaum ntuj nag thaum lub 9 hli, 10 hli los no ces lawv yeej kaw los ces yeej tsis tso dej tawm li na. Lub pas dej taus Hlawv Tawv Xob no ces lawv kab tseg na yom, 2022 lub 5 hlis 6 hli no ces tom ntej no ces nws pub kom tiav no na, pub kom tiav txhij tiav txhua tej no no, ces saib zoo li cas na. Yog tsis muaj qhov txawv txav li cas no tej zaum yuav tau thiab. Ib ntus yav tag los no na yom ces muaj kab mob, muaj kab mob ces lawv muab neeg so tag, neeg raug kab tag na, raug kab tua tas ces lawv cia li tsis laib ua hauj lwm li na yom, tsis laib ua hauj lwm li 15 16 hnub ntawd ces neeg so tas na, cov neeg kab mob ko so tag ces lawv tsis laib mus ua hauj lwm tuaj ua hauj lwm li ces qha ib ntus ntawd thiab na. Ces cov neeg kis mob los lawv kuj kho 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 ces kuj zoo tag, sawv daws rov qab zoo tag. Ces rov qab los ua hauj lwm li qub dua lawm, pom kab tib li qub. Ces niaj hnub no ces kuj tsis ntshai kab mob lawm thiab, ces kuj ho tsis hnov muaj tus twg mob lawm. Ces thiaj li mam li sawv daws rov qab tuaj ua li no na. Yog tias leej twg tau pom lawm thiab lauj no los ho pab nyias tau ntiv tes rau kuv thiab. Ho tus twg tsis tau subscribe los yog tib tam rau kuv no ces ho pab tib tam rau kuv tshooj YouTube no thiab. Es kuv yuav muaj lus ua tsaug ntau ntau rau peb txhua txhua leej txhua tug nyob rau saum YouTube saum no na. Peb kev tuaj sib pab saum no ces ob hnub no ces kuv tsis khoom li lawm lauj, ob hnub no ces kuv tsis khoom li lawm ces tsis tau tuaj pab nej txhua leej txhua tus na. Los txhob xav li cas, yog kuv muaj sij hawm los kuv mam li ho tuaj pab pab nej thiab. Rau lub sij hawm no ces kuv tseem tsis tau khoom li thiab ces kuv thiaj tsis tau tuaj pab rau kuv ib tsoom me phooj ywg zoo txhua leej txhua tug los txhob xav li cas na. Txij hnub no tod no ces khoom hnub twg no kuv ho mam li tuaj saib saib pab pab rau nej thiab. Ho yog cov nej twb pab pab kuv los kuv muaj lus ua tsaug ntau tshaj plaws txhua leej txhua tug uas nej tuaj txhawb nqa kuv tshooj YouTube no thiab. Ces peb los sib ntsib li no xwb nawb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj. Es thov ib tsoom phooj ywg sawv daws noj qab nyob zoo nawb.